kirire guchigoro cost of living ya beire igoro andi ake nuko girite na ikiagerete abantu bagatwara kunguro konge yare goja chinga gichingao ebinto taxes kosijitament iri gosikende geta kinetia maguri ebinto bare koira ngorake nabo bare koira ngorake lakini koira ku ngorake angabono igogotote bingange twera netia alias appropriation bill torusie industrial park ororo for example torusie development chimbwate 110 million chiko chikwaga chiskuru aseito torusi chiparo ororo torusi angabu no tugukwanira yes onye tura abantu bekene ya to kolo kiga ngebinte byose bikorwe umanya gochote benga bono igori ryakinire bono it is either mutagete ensegendere mutwe gose mutageti onye mutageti asito gukwana ngatari ase finance bill anga mbise to chigokora to tebinga drop CDF rusi chipara chikote bachiko chigokora lakini to ko rusi madeni alia ensesa inetie gochi wakana and that is why ngotebanga it is only unfortunate na ndima etenge gento kegera tabantu baro setene finance bill yeye nelinga eserikali erororo igo ya promise ti abantu eke lakini egokore livingao yes and therefore ligereria buna bono aba CS tukarusi 26 tukaikia 50 ono tabuketinga ngwe tuanjete buya ega tuwezi tuanjete lakini ya minja nayo goteba ya ngamba minja ekigambo gyache togote lakini rende ase egenteki ekerogi akoretwe onyuri atagenda kotini anga no kire no nigo nkiabete pronounce no endi bari barenge bomurayi umukoro nkiabukwane tugona barenge bugera kini akabetere likogendera bosyo bono